Dalam evaluasi pembangunan rencana pembangunan jangka menengah nasional wan tujuan pembangunan berkelanjutan, ada sembilan perencanaan bidang nang harus dilakukan dalam data hasil sensus penduduk. Kada hanya soal bidang pendidikan nang salawas ini belum terdata dengan tepat, namun bidang pekerjaan jua terjadi hal nang sama. Dalam evaluasi pembangunan rencana pembangunan jangka menengah nasional wan tujuan pembangunan berkelanjutan, ada sembilan perencanaan bidang nang harus dilakukan dalam data hasil sensus penduduk. Namun selawas ini, data sensus penduduk bidang pendidikan sangat jarang dilakukan. Padahal sensus penduduk bidang pendidikan sangat penting. Demikian dipadahakan Kasubdit Statistik Ketenagakerjaan Badan Pusat Statistik Republik Indonesia, Maria Teti Nuryeti, dalam sosialisasi sensus penduduk 2020 yang dilaksanakan Badan Pusat Statistik Kalimantan Selatan di Hotel Golden Tulip Galaxy, Jalan A Yani, Pal 2,5 Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin, 16 Desember 2019. Menurut Maria Teti Nuryeti, kada hanya soal bidang pendidikan nang salawas ini belum terdata dengan tepat, namun bidang pekerjaan jua terjadi hal nang sama. Terbukti banyaknya warga nang masih menggunakan kartu tanda penduduk kada sesuai dengan data diri. Nang kaya statusnya telah bekerja, namun di KTP ternyata statusnya masih pelajar atau sebagainya. Sehingga perlu adanya pendataan dengan tepat untuk menuju satu data kependudukan 2020 nanti. Maria Teti Nuryeti, bagi warga nang memang benar-benar kada memiliki pekerjaan atau kada mampu untuk kada menuliskan status pekerjaan dengan mengisi sebagai wiraswasta, karena hal tersebut bisa membuat data menjadi kada sinkron. Berapa jumlah penduduk di Kota Banjarmasin misalnya. Nah, ini bisa digunakan sebagai perencanaan untuk di bidang politik dan keamanan. Kemudian ketahanan sosial dan budaya. Di dalam sensus penduduk juga ada pertanyaan mengenai suku, di mana keberagaman suku ini merupakan satu kekayaan budaya Indonesia. Kemudian di dalam sensus penduduk ini juga kita bisa melakukan perencanaan investasi dan penyiapan lapangan kerja. Di dalam sensus penduduk ada pertanyaan mengenai ketenagakerjaan. Berapa jumlah penduduk yang bekerja? Kemudian lapangan pekerjaan, jenis pekerjaan. Dua hal yang biasanya tidak terupdate di dalam data kependudukan, itu yang paling sering itu kami temui adalah terkait dengan pendidikan. Kemudian yang kedua adalah pekerjaan. Jadi ketika kami mendapatkan data Dukcapil, kemudian melakukan cross check dengan pegawai-pegawai di BPS, kebanyakan pendidikannya sekarang sudah S2, tetapi di KTP-nya itu masih SMA. Kemudian status perkawinannya belum kawin, padahal sudah beranak cucu dia. Kemudian jenis pekerjaannya itu juga banyak yang belum terupdate. Jadi terutama di dalam pekerjaan yang ada di KTP itu ada jenis pekerjaan presiden, kemudian ada jenis pekerjaan bupati, wali kota. Nah, di KTP-nya masih tertulis bupati, masih tertulis wali kota gitu ya. Padahal itu pekerjaan beberapa tahun yang lalu, jadi belum terupdate.